Pamiarsa, Pasar Seni Kuta kaselehin sepi saking pangrauh wisatawan mancanegara wiadin domestik. Silih tunggil pedagang maosang, warsane mangkin pangrauh pangunjung ring Pasar Seni Kuta dahat nedunang. Manut silih tunggil pedagang busana ring Pasar Seni Kuta, serahinanipun ring pangawit warsa sadurungnyane, pangrauh wisatawan ka Pasar Seni Kuta kantun akeh. Nanging ring pangawit warsane mangkin, pangrauh wisatawan dahat nedunang. Sepinyane pangunjung taler krasayang olih samian pedagang sane madolan ring Pasar Seni Kuta. Kalau nggak ada virus ini rame biasanya Januari sampai Maret ya. Maret kan, kalau dari Australia kan murid-murid liburan. Oh, liburan ya. Biasanya. Berarti karena virus ini bikin sepi ya, Bu, ya. Biasanya tamu dari mana banyak ke sini, Bu? Australia. Australia. Sekarang? Europe sekarang. Oh, sekarang yang artinya berkurang? Cina nggak ada. Sama sekali nggak ada ya? Nganutin sesilah ring lapangan, akeh kapanggihin pedagang sane ngantosang pembeli. Sepinyane pangrauh wisatawan ka Pasar Seni Kuta kakantenang dahat tedun ring warsane mangkin. Desak Aryani, Bali.